Hnub no yog hnub vas thib 3 na, lub 1 hlis ntuj xyoo 2026 na. Kuv xav muab kuv daim teb ntoo yas tso muag na, tab sis kuv qhia rau nej hais tias kuv daim teb ntoo yas ces nws nyob rau khaj Neeb Maj Ib na, ces ntawm no yog kuv lub nkoj ntses ntawm uas ntug dej na. Ntawm thaj chaw ntawm no yog nyob rau Huaib Pas Dus na. Ces yog tias nej leej twg ho xav yuav kuv daim teb ntoo no ces yuav tsum yog caij nkoj li kuv lub no na, caij nkoj li lub no tau mus hlais ntoo thiab tau tuaj cuab qav cuab ntses nyob rau ntawm peb lub pas dej loj loj ntawm no. Ntawm kuv daim teb ntoo no ces nyob tsis deb ntawm ntug dej na, nce qhov no saud tsuas kawg 3 nas this ha 4 nas this xwb. Yog qhia rau nej sawv daws hais tias yog nej leej twg xoom cai yuav thiab no ces nyiam lub pas dej thiab nyiam lub nkoj no ces nej mam li sau ntaub sau ntawv noog kuv na. Hnub no yog hnub uas sau yas muag na, ces kuv hnub no kuv tuaj saib lawv sau yas thiab, ces kuv yuav coj nej mus saib kuv daim teb na. Kuv daim teb ces nce ntawm uas lawv daim teb, nce ntawm uas lawv daim teb quav nplej no saud na. Nce qhov no saud, tsuas kawg li uas 2 nas this los 1 nas this tawm xwb ces nto plaws saum no lawm na, ces lem loo mus rau tom kuv daim teb na. Tam sim no ces nce nto plaws ntawm uas lawv daim teb uas kuv hais nej na, ces pas dej nyob ntawm no xwb. Kuv qhia nej tias kuv daim teb ces nyob kiag ntawm no xwb na, nyob kiag ntawm no xwb. Qhov nej pom tam sim no ze ze ntug dej xwb na, ze tshaj no ces tsis muaj lawm. Ces kuv coj nej mus saib uas kuv daim teb ntoo yas na. Kev tiaj tiaj xwb na, kev tsis nce toj li na. Txog ntua kuv thaj teb ntoo yas na, txog ntua kuv thaj teb ntoo yas lawm, ces txab yas ces puv tais tas no na. Hnub no ces uas tuaj saib lawv dawb yas muag xwb. Lub tom no yog uas kuv lub tsev teb na, lub tom no kuv lub tsev teb. Teb ntoo yas ces li uas nej pom ntawm no na. Saib hauv xov tooj no mas kuj fab thiab tab sis mas nws uas lam cum nrig na. Tsuas yog muaj tej uas nroj tsuag uas xuas tshuaj tua tsis tau tuag xwb, ces twb tau uas tua tau ob xyoos no lawm. Ces ntoo loj li no ces tej zaum tsis tua lawm na, thib no ces yuav xuas cav tuaj luaj rau uas tej hauv paus ntoo xwb. Cov ntoo ces cov loj ces yeej loj li no na. Rau kua qaub tas lawm. Cov ntoo no ces txog ib xuj no ces nws nyob li uas thaj tsam li laib li uas xya hnab. Tej thaum lawv ho ntuj tsis raug nag li cas ces kuj tau yim hnab. Ces muab sib faib ces ib leeg tau 3 lab 5, tej thaum ho tau 3 lab 7. Tej thaum ncaj ntuj los nag lawm no ces nws kuj tau li uas 3 lab 2 tej ntawd na. Ub, phwj tas li. Yog tias nej leej twg ho nyiam raug thiab no los nej ho hu xov tooj tuaj rau kuv, peb mam li sib tham txog ntawm tus nqi na. Ho teb ntoo yas ces thaj tsam li 1000 tawm tsob na, 1000 tawm tsob, nws tsis luv ntawm 1500 na. Ub, cov tsob tom no txeej tas li. Ub, ua cas lub tais poob cas ne, txeej tas pov tseg li. Tsis ua zoo li. Ub, tseem los los txab sav, cas lub no poob lawm. Zoo li. Tsis paub tias yog lawv rau lub tais no li cas es ho poob na, poob txav ntaus kawg kiag li. Thaij li no rau nej sawv daws tau saib xwb na, yog tias nej leej twg nyiam thiab xom cai na ces nej mam li sau ntaub sau ntawv tuaj rau kuv na. Qhov no puag pem yeej du lug Las Cum Nrig no thoob plaws teb na. Ces xyoo no ces tseem rov qab npaj siab nqa cav txiav nroj tuaj muab cov hauv paus nroj no txiav kom tag nrho kom du lug thoob plaws ntawm teb puag saud lawm. Tsis muaj sij hawm thiab ces thaij me me no rau nej sawv daws tau saib xwb na. Yog leej twg nyiam raug no ces mam li hu xov tooj tuaj nrog kuv tham na.